Hannde nen, e oo vidéo ɗoo, en waaway janngude expression wi'eteeɗo wata. Hoy en este video aprendremos la expresión de wata, que significa una expresión de negación. Wata noddan. Wata noddan. No me llamas. No me llamas. Wata noddan. No me llamas. Wata ndaaru. Wata ndaaru. Wata ndaaru. No mires. No mires. Wata ndaaru. No mires. Wata uddutu. Wata uddutu. No abres. No abres. Wata uddutu. No abres. Wata haalu. No hables. Wata haalu. No hables. Wata on yahu. No vayáis. Wata on yahu. No vayáis. Wata on yahu. No vayáis. Wata wattu. No repites. Wata wattu. No repites. Wata wattu. No repites. Wata yennu mo. No le insultas. Wata yennu mo. No le insultas. Wata yennu mo. No le insultas. Wata wirtu mo. No le revelas. Wata wirtu mo. No le revelas. Wata soodu. No compres. Wata soodu. No compres. Wata soodu. No compres. Wata waalodu e makko. No acuestes con él. Wata waalodu e makko. No acuestes con él. Wata yurmin mo. No tengas compasión para él. Wata yurmin mo. No tengas compasión para él. Wata ƴettudu e makko foto. No tomes fotos con él. Wata ƴettudu e makko foto. No tomes foto con él. Wata ƴettudu e makko foto. No tomes foto con él. Wata ɗaano haa mi ara. No duermas hasta que venga. Wata ɗaano haa mi ara. No duermas hasta que venga. Wata aru hannde. No vengas hoy. Wata aru hannde. No vengas hoy. Wata artu ka an ɗoo. No vuelvas en mi casa. Wata artu ka an ɗoo. No vuelvas en mi casa. Wata addu mo gaa. No lo traigas aquí. Wata addu mo gaa. No lo traigas aquí. Wata aanu fii ɗun. No te preocupes por eso. Wata aanu fii ɗun. No te preocupes por eso. Wata bonnu hakkunde mon. No rompes el vínculo con él. Wata bonnu hakkunde mon. No rompas el vínculo con él. Wata bonnu hakkunde mon. No rompas el vínculo con él. Wata beebu ka hurgo. No cagues a este baño. Wata beebu ka hurgo. No cagues a este baño. Wata soofu nder ton. No eyacules dentro. Wata soofu nder ton. No eyacules dentro. Wata ɓeydu. No añades. Wata ɓeydu. No añades. Wata ɓado lan. No me acerques. Wata Si te has gustado este video, deja un like y compártelo con tus amigos y compañeros y familias cercanas y amigos. Y también no olvides suscribirte a este canal para apoyar.